Kalau di Ambon, beta ni disebut bapa komunitas. Bapa komunitas. Alias father, the father of community. Arah hidupnya itu ke mana? Sampe gabung banyak skali. Kalau sekarang, katong seng boleh punya satu arah saja, Pak Edi. Seng boleh sekarang ini. Ya, musti sarambang e. Ya, ada tiga, dua, tiga. Dua, tiga e. Yang paling fokusnya di mana? Satu lah, pilih satu. Seng bisa, tiga-tiga ini fokus, dua ini fokus. Apa itu, apa itu? Kalau fokus tuh misalnya kalau fokus satu, kalau satu cewek itu satu saja. Maitua to satu. Iya, maitua itu. Su rekam itu e? Seng apa-apa. Baper, selamat pagi. Selamat pagi, Pak Edi. Selamat pagi dari Namlea semuanya. Namrole, Pak. Namrole. Dari Namrole di selatannya, iya. Buru. Oke. Jadi, seng tau kita mo bahas apa sebenarnya. Iya, itu. Sebenarnya itu temanya bebas sih. Temanya bebas. Dari Pak Edi aja. Iya. Jadi, Baper ini adalah salah satu pelaku kreatif, bisa dibilang begitu? Bisa. Bisa, ya, pelaku kreatif di Kota Ambon, di Maluku. Pelaku kriminal. Sering diundang di berbagai instansi untuk menjadi ini, sumber daya. Sumber daya. Narasumber. Narasumber. Ya. Terbaik sih. Baper bisa cerita sadiki seng soal apa nih? Apa sih, atau bikin apa saja selama ini gitu? Selama ini dari, hitung dari kapan ini? Oh, tapi perkenalkan dulu, toh. Ya. Oke. Perkenalkan, beta Marten, sering dipanggil Baper. Baper. Baper alias Bapa Piara. Bapa Piara, bukan baper perasaan, ya? Bukan bawa perasaan, iya, tapi Bapa Piara. Bapa Piara. Ana piara di Ambon. Berapa ribu? Berapa ribu? 13.000 lebih. 13.000 lebih? Itu tersebar di lima kecamatan. Untuk Kota Ambon. Iyo. Jadi bisa, untuk maju kota bisa lah, satu kursi kota DPR. 2024 ada rencana? Misalnya, ya, insya Allah. Insya Allah, e. Kalau di Bursel sini kemarin Bapa Edi tau lah. Iyo. Weh, pasukannya paling banyak, e. Mulai dari yang normal sampe seng normal. Pembalap sampe pemakan semua ada. Oh, semuanya ada. Pemangsa. Gitu. Lalu di Ambon ngapain? Tergabung dengan komunitas apa? Kalau di Ambon, beta ni disebut bapa komunitas. Bapa komunitas. Alias father, the father of community. The father of community. Ya. Kenapa itu? Karena banya to, tagabung kiri kanan ni. Tuh. Sebenarnya Bapak itu apanya itu ke mana? Arah hidupnya itu ke mana? Sampe gabung banyak skali. Kalau sekarang, katong seng boleh punya satu arah saja, Pak Edi. Seng boleh sekarang ini. Ya, musti sarambang e. Ya, ada tiga, dua, tiga. Dua, tiga e. Yang paling fokusnya di mana? Satu lah, pilih satu. Seng bisa, tiga-tiga ini fokus, dua ini fokus. Apa itu, apa itu? Kalau fokus tuh misalnya kalau fokus satu, kalau satu cewek itu satu saja. Maitua to satu. Iya, maitua itu. Itu pasti, ya. Pekerjaan harus banyak. Iya, e. Kalau macam yang memang tujuan to, mesti banyak. Mesti banyak, seng bisa satu, e. Iya, kalau satu cuma, tadi bilang maitua, satu saja. Kalau soal yang lain-lain ini sarambang. Sarambang. Jelas sih. Jadi, kayak tadi Pak Edi bilang, pelaku ekonomi kreatif, ya, masuk. Pelaku kreatif, ya, masuk. Di dunia literasi masuk. Literasi masuk. Pariwisata masuk. Pariwisata masuk. Apalagi lingkungan juga. Lingkungan. Masuk. Angka sampah juga? Nda angka. Nda angka, cuman kita yang edukasi. Edukasi. Ih, mulia skali. Guru masuk. Oh iya, pengajar e? Pengajar. Basicnya pengajar e, dasarnya e. Basicnya, ya. Bapak guru ini. Kebetulan di dunia pendidikan itu kan mengajar bukan saja di sekolah atau formal, tapi ya katong mengajar di tampa laeng lah. Non formal e? Ya, di jalan-jalan, di rumah, di mana, dusun-dusun. Dusun-dusun. Mengajar. Dusun yang paling jauh yang pernah mengajar di mana? Dusun yang paling jauh? Di Maluku sini. Dusun yang paling... Buano kapa yang kemarin, e? Buano, mengajar. Itu katong kebetulan kegiatan sama salah satu LSM yang bergerak di isu wisata, isu wisata lai, isu lingkungan juga. Kebetulan tahun 2019, lalu katong diajak, diminta untuk bikin satu bentuk kesenian yang mengemas isu lingkungan itu dengan cara yang lebih kreatif. Itu relawan atau memang dibayar? Dibayar, Pak. 2019, Pak. 2019 no relawan-relawan lagi. Jadi harus profesional e. Kalo angka sampah ya seng bayar seng apa-apa, galas Aqua katong angka seng apa-apa. Iya, betul, betul. Gratis. Jadi banyak kegiatan. Kalo di, ya banyak orang kenal beta tuh lebih ke di sastra. Sastra. Kebetulan beta yang ketua. Oh iyo, bengkel sastra ya? Ya, katong yang bengkel, orang bawa datang motor, oto, sepeda. Perbaiki dengan kata-kata. Mesin cuci. Nah. Oh, beta mesin cuci ada di rumah tuh, su rusak. Bengkel sastra e. Jadi ana-ana sastra-sastra samua situ. Ya, kebetulan sadiki sa ada punya sadiki lah, orang bilang ada lah. Ada lah. Ada lah. Jadi jua. Artinya seng kosong lah. Seng kosong lah. Seng pono, seng kosong tapi jua, ya, batenga lah. Batenga lah e. Jadi dong biasa, dong pung ana-ana tuh biking-biking puisi nih. Ya. Yang kaya beta kanal tuh ada Setiawan, ada Eko, ada Ucu Jikusore, itu lai? Ya, itu kebetulan dorang samua tuh, ya, di bawah lah. Artinya katorang yang Maksudnya di bawah Baper atau bagaimana? Bukan. Komunitasnya to. Oh, komunitas ini, ya. Bengkel Sastra. Beta kira levelnya di bawah. Kalo macam Sorry guys ya. Kalo umur masih di bawah. Umur di bawahnya. Kalo pengalaman-pengalaman yang, ya masih di bawah lah. Oh, pengalamannya. Tapi dong oke sih. Oke, oke. Beta lihat. Sejauh ini oke. Dong punya karya-karya tuh lumayan keren. Jadi katong di sastra, kebanyakan katong kalau sebelum pandemi itu katong kegiatan banyak. Oh iyo, corona ini brengsek memang. Kegiatan banyak dan gratis semua. Oh, terbuka untuk umum, siapa pun bisa datang. Di corona ini katong hampir seng ada kegiatan, dan katong harus cari cara lain untuk katong makan to. Cara lain itu kaya bagaimana? Ya, kaya sekarang ini jalan. Oh iyo, masuk ke dunia-dunia yang lain tuh. Kalo komunitas ini dia, ini katong cak. Cak, cari yang lain. Katong patah lampu sen kiri ka, lampu sen kanang ka. Iyo sih, beta setuju sih. Jadi mana ada kesempatan masuk sa. Masuk. Ya, sekarang kalo di komunitas, katong lebih banyak di online sa to. Online lain. Anu, online. Ana-ana biking konten, samua online. Online. Katong kalo koordinasi jua di online samua, grup. Seng pernah baku dapa lai. Seng pernah baku dapa lai. Rindu ka seng deng dong? Seng juga sih. Seng juga e? Iya, ngapain juga rindu? Ngapain juga rindu. Kalo rindu tuh rindu. Rindu kampung sa sebenarnya. Rindu kampung. Kemarin baru pulang tuh. Iya, kebetulan kemarin tuh baru pulang, makanya rindu sebenarnya. Rindu e, iyo sih. Kalo dong-dong itu seng talalu jua e. Bukan seng talalu, seng lah. Seng lah, iyo. Ngapain juga rindu. Lalu? Kalo itu di bengkel sastra. Kalo katong kegiatan tuh lebih banyak offline-nya. Kalo sebelum pandemi ini kan katong lebih banyak offline. Jadi ada katong pelatihan menulis, katong kegiatan bulanan ada, katong pung konspirasi puisi akang. Oh iya, konspirasi, ya. Beta pernah satu kali pigi tuh. Ya. Konspirasi puisi, pelatihan menulis, terus kaya yang di Buano itu dong minta itu lewat BSM juga, lewat Bengkel Sastra Maluku. Kebetulan katong bawa teater di sana. Untuk anak-anak jenjang SD, SMP. Ini asik sih. Jadi dong bikin teater, terus dipentaskan gitu? Ya, isunya lingkungan? Isunya lingkungan. Jadi katong bikin satu, ya pake ini sa, katong angkat temanya tuh di dorang saja yang dong pung kehidupan hari-hari, bicara soal lingkungan, jaga lingkungan, jaga dong pung laut, dong pung karang-karang, dong pung hutan, jaga dong pung ada, kan sana Buano tu kan terkenal dengan kayu to. Oh, iya. Kayu. Jadi, bagaimana kayu, hutan tu jaga akang. Pake bisa pake, tapi rasa-rasa jua. Ya. Istilah orang bilang yang talalu warmus to. Iya. Contoh aja kalo macam bisa tanam lagi to, tanam. Terus katong buat kegiatan tuh kaya katong pelatihan menulis di Banda untuk anak-anak. Oh iyo, Sabana. Ya, Sastra Banda Neira. Sambil katong jalan-jalan to. Iya, betul. Anak-anak ini kan seng talalu banyak jalan. Jalan paling cuma seputaran Pulau Ambon. Jadi kas dong jalan refreshing lah. Anak-anak kaya sapa nih? Yang tadi, yang banya-banya lah, yang anggota-anggota nih, beta anggota-anggota ini kan kurang piknik. Ish, talalu di kamar. Oh, begitu. Ya ampun ya. Jadi musti, nanti abis corona nih musti jalan-jalan lagi. Bawa dong lai. Iya. Kebetulan beta uang su banya nih. Jadi beta kas jalan-jalan dong lah. Ya kan, katong ka Bali ka. Bisa. Ka Solo ka. Sulawesi. Ya, Sulawesi saya dekat-dekat. Ya. Seng usah sampe Solo. Jawa sana. Jawa sana. Betul, ya. Ya, itu di BSM. Terus kalau macam di, kebetulan beta ketua lai, ketua ada beberapa. Mana lai? Ada namanya katong pung komunitas Genpi. Oh iyo, beta lai, beta lai, iyo, beta lai, iyo. Ketua divisi online, konten kreator kayaknya. Iyo ka, beta su lupa lai, iyo. Iya. Cuman komunitas itu su seng talalu aktif. Seng talalu lai, seng ada, amper lai, amper lai. Amper lai ilang. Sadiki lai. Memang gara-gara covid ni lai samua ni. Iya. Iyo e, su paling mati. Su paling, amper lai, itu su dong bilang su mati suri sebenarnya. Iya. Cuma nama tapi banapas deng selang lai itu. Iya. Itu di situ lai kebetulan. Situ katong lebih deng pariwisata to. Tapi Genpi sebenarnya bikin apa sebenarnya sih? Kan pung tugas itu. Sebenarnya ni katong tugas paling utama, paling, artinya tugas pokok katorang itu katong promosi saja. Promosi saja. Promosi pariwisata. Lewat media sosial? Ya, lewat media sosial, digital. Jadi, independen atau di bawah apa gitu, di bawah kementerian? Ya, katong kementerian yang bentuk dulu, to? Ya, di bawah Kementerian Pariwisata. Dolo Kementerian Pariwisata sa, tapi sekarang kan su ekonomi kreatif. Ada ekonomi kreatifnya, su satu di situ. Jadi promosi event, destinasi maupun kebijakan pemerintah. Pemerintah. Tentang kepariwisataan, to. Oh, jadi harusnya partner dengan pemerintah? Ya, tentu harusnya. Tapi ya harus itu. Harus partner. Tapi selama ini bagaimana hubungan sama pemerintah di sini gimana? Adem-adem kalem gitu. Adem-adem kalem e. Adem-adem, tergantung cuaca, panas ya panas. Dingin ya dingin, hujan ya hujan. Hujan ya hujan, hujan panas ya itu sudah, saki semua itu. Tapi so far aman e? So far aman. Aman. Beberapa kegiatan selalu dilibatkan. Dilibatkan dinas, dalam hal ini Dinas Pariwisata. Ya. Provinsi maupun kota. Kota. Oh iya. Kota Ambon e, bukan Kota Tual atau Kota Masohi. Ya, iya sih. Karena kota cuma kota deng Kota Saparua. Kota, ya, itu Saparua itu kota. Saparua tuh. Sebelum ada kota-kota lain, Kota Saparua itu. Oh gitu e. Terbaik sih. Jadi itu. Selain itu di komunitas apa lai? Oh, Ambon Bergerak. Ya. Ambon Bergerak, iyo. PAB. Paperisa Ambon Bergerak. Ya, Paperisa Ambon Bergerak. Itu katong lebih banyak bicara soal seni dan aktivisme to. Di mana katong bicara soal kesenian, bicara tentang ini apa, hak-hak masyarakat. Masyarakat. Misalnya ada isu soal, contoh kaya Aru bicara soal Save Aru, Save Aru. Bicara soal Save Ema. Oh, iya. Jadi hak-hak masyarakat katong perjuangkan itu tapi lewat seni. Seni. Jadi seng ada bakar-bakar ban. Oh, seng ada yang demo-demo yang kaya kemarin itu? Seng ada nasi-nasi bungkus, seng ada. Jeli skali memang itu. Ini masing-masing punya dia pung cara untuk, bagaimana memperjuangkan ini, hak-hak ulayat ini, masyarakat pinggiran ini. Jadi sebenarnya tuh ada jalan yang lebih asik e, kayak seni begitu. Itu kayak bagaimana seni-seni itu? Ya, apalagi katong kalo misalnya di Ambon misalnya, katong memperjuangkan hak misalnya masyarakat di Seram, tapi katong lakukan itu kan misalnya kan di Ambon. Ya. Karena Ambon itu kan dia pung pusat pemerintahan. Jadi katong memperjuangkan, apalagi Ambon City of Music, ya sudah, katong nanti abis ini katong bahas Ambon City of Music nih. Katong perjuangkan itu lewat seni, dalam hal ini misalnya katong nyanyi-nyanyi ka, bikin acara yang kritiknya itu dapat masuk langsung, dia masuk secara apa ya, kalau soft tapi nendang. Ya, Maksudnya enak terima, tapi pulang orang seng tidor bagitu. Orang seng tidor, anjing, lu sindir beta tadi itu sebenarnya, begitu e. Iyo sih. Kalo bakar-bakar ban, ih. Tapi orang kan tarima jua panas. Ih, beso dong lah ini. Tapi kan impact-nya tuh beda. Kalo misalnya katong langsung demo basar-basar, terus bakar ban, apa nih, deng massa banya tuh turun ke jalan, itu langsung kaya orang yang dudu di atasnya jua langsung kaya apa nih. Tapi kalo seni itu kan lambat laun, lama, prosesnya lama pasti to. Seng juga. Sejauh ini katong pung proses seng lama sih. Misalnya katong bicara soal gerakan Save Aru. Jadi kampanyenya itu, aksinya itu offline, tapi harus kampanye juga secara online. Online. Dan lebih masif juga. Ya, lebih masif. Supaya gerakan ini orang samua tau. Biar gerakan kacil, tadi katong bicara soal, misalnya kesenian, katong biking kacil saja. Tapi katong gerakan secara masif di sosial media itu. Jadi samua orang tau, ya. Samua orang, oh iya, ada. Apalagi samua orang pake Facebook. Ya, samua pake Facebook, Instagram, pake Twitter. Iya, betul e. Jadi gerakannya itu imbangi. Imbangi. Iya, asik sih. Kalo bagitu kan seng ada bicara hoax, seng talalu barmaeng. Katong pake satu tagar sa misalnya. Oh iya, satu Save Aru. Satu Save Aru, Save Ema, gitu. Atau apalah. Yang itu bisa dia isunya itu apa ya, akang secara nasional tuh orang tau. Bahkan di luar-luar juga ini, toh? Di luar-luar negeri pun ikutan. Itu ikutan. Jadi kampanyenya itu jalan tarus. Tapi kalo bakar-bakar ban, nah ini juga kan ribet. Seng papa bakar ban, tapi nantinya ujung-ujungnya anarkis juga kan, aduh ini gimana? Pasti. Pasti di balik itu semua pasti ada provokatornya, to. Iya, dolo juga beta kuliah, beta pernah ikut-ikutan bagitu, to. Demo, demo. Demo. Itu juga bagus. Artinya itu katong, bagaimana katong pung kebersamaan, to. Kalo bicara katong masyarakat Maluku pung kepentingan, katong mau lah. Tapi di balik itu yang katong sesali itu banyak oknum-oknum yang punya kepentingan juga. Iya. Jadi itu yang bikin menyusup di situ, ya, bikin kacau e. Kadang-kadang korlap, tak, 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 cigi lai korlap su maeng lompat jendela lai, aduh. Akhirnya yang sisa-sisa ini ya, iyo, apa siram deng korban e. Apa ini, gas air mata lah, ini. Kasiang lah, kasiang. Tapi sebenarnya ini sebenarnya soal kebebasan saja. Kebebasan, ya. Tapi kebebasan itu, tapi katong gunakan dia secara baik. Kelola. Efisien, tapi ini impact-nya besar. Impact-nya besar. Dan seng ada anarkis. Dan seng ada anarkis. Iya, betul sih. Beta setuju sih. Intinya itu sa sih. Iya, katong hidup pada bae-bae bagini, jang biking seng bae lah. Jadi, katong di pub itu berbagai macam komunitas ada di situ. Oh, istilahnya kayak dia rumah yang... Ya, dia menjadi rumah untuk menampung, merangkul katong punya berbagai komunitas anak muda kreatif yang ada di Ambon maupun di Maluku pada umumnya. Jadi kalo beta mo biking komunitas, beta bisa langsung gabung deng ini nih. Bisa. Tapi sampe sekarang ini masih eksis? Iya, masih sampe sekarang. Iyo, ya. Bisa. Ya, bisa saja itu. Iyo sih. Lalu? Macam ini roko pung itu su maso di kopi ka. Tapi nggak papa lah. Nggak papa itu, minum sa. Sama aja. Asap deng itu kan sama aja. Seng mati, paling poro saki. Ya. Selain itu, apa, ada job-job yang seng, orang bilang, seng sangka-sangka dapat. Ya, dapat. Tiba-tiba dapat telpon. Tiba-tiba ada panggilan jam 12 malam begitu. Oh, gitu. Nah, tong pi mangkal di mana gitu. Apa, tikang gurita ka, balobe malam-malam to. Oh, iyo, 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 iyo. Begitu, Pak Edi. Memang, ya. Jadi, itu sa aktivitas bagitu-bagitu sa. Tapi dengar-dengar diamok lai to? Oh, kalo itu ya. Beta kebetulan di Ambon City Music Office. Ambon Music Office juga. Sebagai apa? Kalau beta di AMO itu kebetulan ada, kan AMO ini kan dia punya, baru ulang tahun loh kemarin. Iya, 1 tahun. Itu Ambon City of Music. Tapi AMO itu satu badan yang dibentuk oleh pemerintah untuk mengelola ini. Ambon City of Music ini? Iya. Oh, oke. Hal-hal yang menyangkut dengan musik-musik. Kegiatan permusikan di Kota Ambon, baik dia punya program, dia punya segala macam lah. Tapi dia berdiri sendiri atau di bawah ini? Dia di bawah pemerintah. Jadi, jadi seng bisa ini. Seng bisa. Jadi, AMO dan AMO itu dia dengan ini, Dinas Pariwisata Kota Ambon. Jadi program, ya, dia masuk di situ, dia pung program itu dimasukkan untuk, apa, Dinas Pariwisata Kota Ambon. Nanti kegiatannya itu AMO yang eksekusi? Ya, AMO yang eksekusi. Bagian-bagian permusikan ini kan? Ya. Itu. Kebetulan beta di situ dipercayakan membantu untuk, kebetulan beta admin. Oh, admin. Urus media sosial. Sosial medianya. Beta, ya itulah. Kebetulan kemarin lai, katong, Kota Ambon membentuk satu badan promosi pariwisata, namanya Ambon Tourism Board, ATB. ATB. Jaya, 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 jaya. Pa tau, pa? Dong pung slogan yang jaya, jaya, jaya itu. Jaya, jaya. Oh iyo, ada sapa situ, Om Adit situ. Ya, katong di AMO, Ambon Tourism Board itu ada 11 orang samua. Jadi, ketua, sekretaris, dan sisanya itu anggota sembilan orang. Ya. Beta juga dipercayakan lai di situ. Ada di situ untuk membantu, dalam hal ini membantu katong punya pemerintah kota untuk mengembangkan, untuk pengembangan lah pariwisata. Itu sih, apa lai? Banya sih. Banya sekali. Banya, banya, banya. Maksudnya baper seng pusing begitu? Ini urus satu ini, urus itu, urus itu, urus itu, baku tindis ka seng? Seng pusing, pusing sih, tapi pusingnya itu karena kalau macam akang kegiatan bersamaan. Oh iya, baku tatumbu. Iya, baku tatumbu. Tapi kalau macam untuk waktu, aman sih. Bisa lah. Karena katong kan sistem kalau macam komunitas kan katong seng terikat. Di mana ada mau biking kegiatan, baru katong biking. Oh iya, betul ya. Ada ini, baru katong seng kan santai aja. Jadi bisa disesuaikan lah. Bisa, bisa. Asik sih. Bisa saja. Pantasan baper tadi bilang uang su banya. Banya skali. Iyo. Segala lini masuk nih. Iya. Kalau di komunitas tuh gratisan semua sih, tapi kalau yang tadi bilang kayak macam di AMO, kayak macam di katong kerja-kerja di dinas-dinas ini kan pasti ada bayarannya, toh. Oh, iya, pastilah. Masa relawan, masa dinas cari relawan gimana? Setidaknya harus ada ini. Nah, katong jalan-jalan juga kan dibayar. Ya. Kerjanya jalan-jalan tapi dibayar. Dibayar. Sih, sombong sekali. Gitu. Itu sih kerja yang hari-hari. Iya. Jadi seng ada labe sih. Itu sa. Asik. Jadi pesannya yang paling penting tuh ada kesempatan tuh labrak sa. Labrak. Jang sia-siakan. Jang sarambang. Jang su nyaman di satu lalu seng mau. Iyo. Jangan. Iyo e. Oh, beta musti bagitu tuh. Kalo satu ini su oke nih, coba tes yang laeng lai. Jadi tujuan jang satu. Tapi beta sih beda sih, beta beda, agak beda sih tuh. Beta tuh musti fokus di satu sa gitu dolo. Bisa. Sarambang kiri kanan, tapi mungkin sadikit lah, seng ini gitu. Bisa, sebenarnya bisa saja. Tapi itu musti dicoba juga sih. Bisa, cuma harus coba. Kadang-kadang orang su nyaman di satu, ya sudah lah. Iyo, iya. Su asik nih. Ini belajar banyak hal itu penting. Tuh, supaya kaget-kaget lai tampias di orang pung tanah yang ini lai. Iya. Tuh bisa hidup, gitu. Iya sih. Lalu, 2021 ada rencana apa? 2021 ini kan katong masih dalam situasi new normal e. Oh iyo, covid brengsek nih ka. Ya, bagaimanapun katong tetap harus jadi masyarakat yang taat aturan lah. Iya to. Meski ini kan jaga jarak nih, jaga jarak. Meski ya di masyarakat su apa ya, su seng percaya lai deng hal-hal ini to. Iya. Ya, covid ini. Tapi ya, setidaknya katong pake masker, setidaknya lah to. Biar kalo dapa tilang kan 250.000 seng kaluar to. Iya, betul e. Par menghindar itu sa. Iyalah. Tuh. Jadi orang-orang kebanyakan tuh pake masker itu cuma kalo par menghindari ini sa. 250.000 ini su, ya, katong su makang saminggu tuh kalo katorang. Bisa, iyo. Aduh. Tuh. Memang sih. Jadi itu. Jadi kalo 2021, kalo masih bagini-bagini lai, katong tetap fokus deng jalan-jalan dulu. Jalan-jalan dulu. Tapi bawa uang. Bawa uang. Harus dibayar dong. Harus. Iyo. Iya. Mungkin 2021 nih kayaknya rencana ke MBD dolo. MBD, iyo. MBD. Beta lai pengen e. Siapa tahu kalo ada yang mo nonton ini terus pengen ajak katong ke MBD, siap sih. Kebetulan beta su ada apa, diskusi soal untuk pembentukan GenPI di sana juga, dong minta. Oh, gitu. Jadi dari dinas yang minta. Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Di Moa? Iya, di Moa kalo seng salah ya. Iya. Dong minta untuk pembentukan GenPI dan ada sementara diskusi juga dong. Minta masukan, minta arahan lah. Kalo bisa, mungkin tahun depan, awal tahun kapa. Kalo seng awal tahun atau akhir tahun ini. GenPI ini su di kabupaten kota mana saja di Maluku sini? Di Bursel ini ada. Oh, Bursel ada. Buru ada. Buru. Ambon. Ambon. Baru tiga itu kapa e? Iya e. GenPI Saparua belum? GenPI Saparua. Coming soon e? Hah? Segera. Segera. GenPI Masohi juga mau dibentuk. Oh, mau dibentuk. Bulan ini dong, rencana bulan ini. Bulan ini? Oh, berarti nanti bale ini baper tembak Masohi lai? Masohi. Iyo. Jadi kan bajalan tapi dapa bayar tu, jadi santai sa. Santai. Peki bagaimana? Santai. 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 Ya, jadi 2021 ni katong iko sa, katong iko. Tapi ada beberapa target begitu. Beberapa target. Nikah salah satunya? Iya, boleh nikah itu masuk di itu, list. List. Nomor berapa? Nomor 2. Nomor 2 e. Yang pertama ni apa? Nomor 1 rumah siap, tak. Itu batul, serius. Batul. Nomor 1, rumah siap. Rumah siap. Barang, ya kebetulan ada sementara proses. Proses. Gitu. Oh, jadi 2021 di awal-awal tu akang kali su siap samua, selesai. Baru yang tadi Pak Edi bilang tu, akang masuk di list nomor 2. Ya. Itu prioritas e. Akang hidup tu musti ada prioritas, betul. Ya. Jang mengambang. Begitu sih, itu target. Dong bilang ada program, istilahnya itu prioritas. Prioritas. Terbaik sih, emangnya. Oke lah. Itu aja ya basa-basi. Iyo, basa-basi omong kosong kali ini. Seng ada yang lebih ini e. Mudah-mudahan sih ada isinya to. Terakhir jua. Mo bilang apa ka, apa ka, par apa ka, par sapa ka, par baper pung ana-ana didik ka, pung apa ka. Maksudnya kasi kata-kata mutiara ka, kasi basa-basi ka, ka mo maki dong jua terserah. Barang katong bicara tadi ini kan kaya cuma sadiki-sadiki sa sini, sadiki sini, sadiki sini to. Kalo mo bahas barang kurang fokus di satu. Fokus di satu. Seng, barang baper juga punya komunitas. Tapi harus fokus, kalo pembicaraan itu musti harus fokus di satu. Ada satu di iya, iya. Itu cuma katong ya perkenalan di itu satu. Musti ada fokus satu. Oh, berarti nanti ada lanjutannya kemungkinan e? Kemungkinan, tapi mungkin tahun depan kapa. Tahun depan kayaknya, iya. Edisi berikut. Nanti mungkin ada, kalo ada isu apa-apa lai katong bahas akang e. Ya. Basa-basi akang.